Tere, hea rahvakogu! Mul on rõõm täna siin teiega neid teemasid arutada. Lähme edasi sotsiaalse kaitse, vaesuse, tõrjutuse teemadega. Et kui Tairi rääkis teile sellisest üldisest ebavõrdsusest, et siis tegelikult siin on nagu hea jätkata. Kõigepealt tagasi selle heaolu juurde, et Eestis on selline riiklik arengukava nagu heaolu arengukava, mis siis tegelebki selle võrdsuse, ebavõrdsuse, heaolu, vaesuse teemadega. Siin on väga ilus eesmärk sellele arengukavale seatud, et inimesed peavad olema hoitud, ebavõrdsus ja vaesus peaksid vähenema ja kõikide selline kvaliteetne elu on toetatud. Ma ei hakka siia arengukavasse pikalt sisse minema, et kas need arengukava tegevused tegelikult nagu ka siis seda ebavõrdsust ja vaesust vähendavad, see on täitsa omaette teema, aga võib-olla on hea vaadata natukene siin neid alaeesmärke, sest see näitab, et kui lai see heaolu teema ikkagi on. Et kõigepealt on siin mindud natukene mööda elukaart, et tegeletakse siis lastega peredega, siis võib-olla järgmine eluetapp on selline töötamine, tööturg ja tööelu ja siis jõutakse vanemaealiste inimesteni, et mööda seda kõikide inimeste elukaart. Ja siis on sellised horisontaalsemad teemad nagu sotsiaalhoolekanne, eks ju, mis tähendab sotsiaalteenuseid ja võrdõiguslikkus ja võrdne kohtlemine. Et need puudutavad siis võib-olla inimesi suuremal või vähemal määral kõikides eluetappides. Lihtsalt annab nagu pildi, et millega riiklikult siis heaolu sellise arendamisega tegeletakse. Aga zoomime nüüd natuke sisse, et heaolupoliitikad võib-olla on veelgi laiemad kui need teemad, millega siis see arengukava tegeleb või mida see arengukava käsitleb. Siin ei ole nad toodud kindlasti tähtsuse järjekorras, vaid nad on sellises lihtsalt välja toodud, nii nagu parasjagu mõte jooksis. Et võib-olla heaolu tagamisel üks hästi oluline poliitika on tööhõive, eks ju, et kui inimesed saavad tööle ja neil on hea töö, siis nad tagavad ka läbi selle enda ja oma pere heaolu. Ja siit tulevad kohe järgi sotsiaalkaitsesüsteemid, eks ju, nendest räägime pärast natukene täpsemalt. Need on siis hüvitised, toetused, sotsiaalabi, mida inimestel osutatakse, aga ka teenused. Siis heaolu jaoks on väga oluline ikkagi ka haridus ja mitte ainult siis selline haridus, mida me mõtleme, et mida lapsed saavad, aga ka igasugune koolitus ja ümberõppe, mis siis võib-olla aitab inimesed jällegi paremini tööturul hakkama saada, et jälle sellist heaolu toetav poliitikasuund, kindlasti tervishoiupoliitika, eks ju, et selleks, et oleks heaolu, on vaja, et oleks ka hea tervis. Siia puutub sooline võrdõiguslikkus, võib-olla natuke hiljem jälle, miks eluasemepoliitika, see, millest Tairi rääkis, eks ju, et kas meil on oma kodu, kas meil on lihtne nagu saada see, et meil on peavari ja kõik see muu. Majanduspoliitika üldiselt, et kuidas läheb majandusel, see mõjutab ka siis seda, et kuidas on inimeste heaolu, aga sellest te kuulsite ka eelmises ettekandes rohkem. Ja siia tuuakse juurde ka selline info- ja kommunikatsioonitehnoloogia, et kui inimestel on hea ligipääs sellele, siis see võib ka aidata meid kas tööturul või siis üldse nagu tõsta meie heaolu, saada juurdepääsu infole ja nii edasi. Et selles mõttes see heaolupoliitikate palett on päris võib-olla suur ja lai, aga nüüd me lähme natukene kitsamaks. Et seda heaolu võib-olla ikkagi kõikidele ei jätku ja kui võib-olla võib mõelda, et aga igaüks on ikkagi see, kes ise omale selle heaolu peab tagama ja olgu usin ja virk ja küll siis tuleb ka see hea elamine ja heaolu, siis on võib-olla sellised ühiskondlikud faktorid või mingisugused karid, mis takistavad selle heaoluni või hea eluni jõudmist. Et jällegi ei saa öelda, et
iga inimene on ise nagu saab luua oma heaolu, sellepärast et võib vahele tulla elus asju või võib-olla siis see stardipositsioon on juba selline, et me ei saa elada sellist nagu teistega võrdselt head elu. Et erinevad põhjused jälle, töötus, eks ju, et kui tööd ei ole ka sissetulekut, loomulikult see mõjutab heaolu. Ja see töötus võib olla lühiajaline, inimesed saavad kiiresti jälle tööle, aga pikaajaline töötus kindlasti mõjutab väga palju inimeste vaesusriski ja siis tõrjutust. Siis võib-olla on töö, aga võib-olla see ei ole nii tasuv, eks ju, et see töö pakub madalat sissetulekut, võib-olla ta on selline ebastabiilne, vahepeal on, vahepeal ei ole, vahepeal tulevad suuremad tulud, vahepeal mitte, et jällegi, et ainult töötamine iseenesest ei pruugi tagada seda, et inimene ei ole vaesusriskis või siis perekond ei ole vaesusriskis. Ja seal võivad omakorda põhjuseks olla näiteks madal haridustase, mingite oskuste puudumine ja mitte see, et võib-olla tööalased oskused on isegi olemas, aga näiteks takistuseks võib olla keeleoskuse puudumine, võib-olla hoopis mingi digioskuste puudumine, et tööturg nõuab ja üldse elamine nõuab järjest nagu uuemaid oskusi ja selle kõigega tuleb kuidagi sammu pidada. Kindlasti mõjutab vaesusriski või siis sellist üks sotsiaalse tõrjutuse ja vaesuse riskifaktor on kas halb tervis, puue, erivajadus. Viimasel ajal hästi palju ju räägitakse vaimse tervise probleemid, et kõik see, mis takistab siis ühelt poolt võib-olla tööturul osalemist ja teiselt poolt lihtsalt ka nagu sellise hea elu või täisväärtusliku elu elamist. Natuke toome siia sisse seda elukaart, et vanaduses sissetulekud langevad, võib-olla tekivad inimestel mingid uued kulud, näiteks seoses tervisega või midagi muud, et jälle pärast me näeme, kuidas vanadus näiteks Eestis väga palju viib inimesed sinna vaesusriski. Ja siis võib olla see selline võib-olla see perekonna kompositsioon, eks ju, kui on palju ülalpeetavaid ja mingid muud sündmused, näiteks perekonna lagunemine, et keegi kaotab selle eluaseme, keegi peab hakkama rohkem ise neid ülalpeetavaid ülal pidama, et jälle see selline hoopis perekondlik põhjus. Ja mõjutab ka sooline ebavõrdsus, eks ju, et võib-olla te palgalõhest olete kuulnud, et kui ikkagi osadele inimestele ei makstagi kõrgemat palka, mis sest, et nad teevad võib-olla samaväärt tööd või siis ka teistpidi selline sooline ebavõrdsus kui selline hoolduskoormuse ebavõrdne jaotamine, et keegi peab olema palju rohkem töölt eemal, sellepärast et tal on hoolduskohustused, kas siis väike laps või hoopis eakas inimene või erivajadusega inimene, eks, et jällegi nagu erinevad põhjused, mis võivad siis elus ette tulla. Ja immigratsioon ja rahvuslik diskrimineerimine. Inimesed võib-olla peavad vahetama seda riiki, kus nad elavad. Ma arvan, et meil on siin hiljuti päris hea näide, eks ole, kus sõjapiirkonnast tuli Eestisse väga palju inimesi. Nad võivad olla väga kõrgelt kvalifitseeritud, aga kuna neil on keelebarjäär, kuna võib-olla nende oskusi ei tunnustata siin või nende sertifikaate ei tunnustata, eks ole ju, siis nad on kohe hoopis teises olukorras ja peavad võib-olla tegema selliseid lihtsaid töid ja see mõjutab ka väga palju nende heaolu, vaesust ja ka selline diskrimineerimine, eks ole ju, et vaadatakse, et ma ei tea, teisest riigist inimene teistsugune, et ikkagi ei võeta teda tööle või siis ei pääse ta ligi teenustele või ei pääse ta ligi nagu sellisele sotsiaalsele elule. Võivad olla veel mingid probleemid, ma ei tea, sõltuvusprobleemid, eks ole ju, et need võib sinna tervise alla liigutada. Kodutus, mis võib tuleneda siis erinevatest olukordadest, eks ole ju, et siis kui see inimese olukord on juba päris hulluks läinud. Aga
võib-olla ka probleemses piirkonnas elamine, et see, kus ma olen kasvanud või kus ma elan ja probleemne ei ole ta mitte selles mõttes, et ma mõtleksin siin mingeid getosid või midagi, võib-olla väga ilusad ja kaunid kohad Eestimaal, aga lihtsalt nendes piirkondades ei ole tööd või need töökohad on nii kaugel või seal on teenused on kaugel ja kättesaamatud ja võib-olla on seal selline palgatase madal, et sõltub ka siis nagu inimese elukohast. Ja kindlasti te ise oskate veel mõelda neid selliseid riskifaktoreid või neid olukordi, eks ole, kus inimestel võib olla siis selline tõrjutusrisk ja vaesusrisk. Aga lähme siis detailsemalt vaesuse juurde, et teil on seal päris palju jooniseid ka, mis käsitlevad neid erinevaid vaesuseid ja sõnavarades on ka selgitatud, aga räägin siis natuke siia siis juurde ka, et Maslow vajaduste hierarhia on selline laialt kasutatud niisugune skeem, eks ole ju, et mida inimesed vajavad ja võib-olla seda on siin natukene hea selle vaesusega siduda ka, eks ole, et selle hierarhia niisugune alumine aste on see, et inimese baasvajadused peaksid olema kaetud, eks ju, et tal on soe ja kõht on täis ja mingi peavari, eks ole, ja siis on juba järgmised seal, et võib-olla see keskmine, et selline sotsiaalsus ja kuuluvustunne, eks ole, et kui me räägime tõrjutusest, et siis me räägime tegelikult just sellest, et inimesed ei saa nagu ühiskonnaelus teistega võrdselt osaleda, et nad on nagu sotsiaalselt nagu tahaplaanile lükatud, eks ju. Ja siis juba need kõrgemad selle püramiidi osad, et kus inimene tahab siis juba tunnustust, eks ole, selle eest, mis ta teeb ja lõpuks siis tahab ka eneseteostust. Aga selleks on ressursse vaja, et kui sa oled seal ühiskonnas kuskile niimoodi marginaalsesse nurgakesse tõrjutud, et noh, et kuidas sa siis seda tunnustust ja eneseteostust ja turvalisust ja kõike seda saad. Aga vaesuse selline käsitlemine hästi sageli, mitte hästi sageli, vaid kuidas seda mõõdetakse, eks ole ju, ongi, et kõigepealt mõõdetakse absoluutselt vaesust, mis on võib-olla siis selle püramiidi kõige alumine tase, et selline ellujäämine, et kas sa saad nagu süüa, kas sa saad oma üüri ära maksta ja sellega nagu kuidagi siis ellu jääd. Ja siis on meil suhteline vaesus, mis siis võib-olla lähtub selle püramiidi nagu kõrgematest astmetest, et kas siis inimene saab ühiskonnaelus osaleda, et kas sissetulekud on nii piisavad, et noh, et ta saab siis tööl käia, eks ole, või saab haridust omandada või ta saab ka endale mingid kultuuriüritusi lubada ja ta saab olla nagu suhelda teiste inimestega, et kas tal need ressursid on olemas. Et see absoluutne vaesus tegelikult nagu seda ei mõõda. Ja see suhteline vaesus, sageli öeldakse, et aga see mõõdabki ebavõrdsust, eks ole ju. Ja see on õige, et ta mõõdab ebavõrdsust, see metoodika on selline, aga samas ta mõõdab ikkagi nagu ka selle ühiskonna niisugust elatustaset või elamise taset, eks ole, et millised on kulud just nimelt selles ühiskonnas või et millised on Eesti riigis, et mis peab olema see sissetulek, et Eestis me saaksime hakkama, eks ju. Võib-olla selle sissetulekuga kuskil mujal riigis me saaksime päris kenasti hakkama, aga Eestis me ikkagi ütleme, et inimene on suhtelises vaesuses. Ja võib-olla need kaks lähenemist toob kokku siis selline definitsioon, et vaesus on võimaluse puudumine elada head elu, eks ole, et ühelt poolt võimalus tagada endale siis kõik need baasvajadused ja teiselt poolt siis võimalus siis tagada endale ka selline ühiskonnaelus osalemine. Ja me võime öelda, et mõnedes riikides, et jumal, et need inimesed, kes saavad seal nii palju raha, et kuidas nad siis vaesed on, aga selles ühiskonnas nad on vaesed, sest võib-olla selleks, et haridust omandada või tööl käia, ongi selle ühiskonnas on vaja nii palju rohkem ressursse, eks ju. Et et väiksema rahaga ei saa. Vaesus võib olla, eks ole, selline lühiajaline, et vahepeal inimene on vaesuses, aga siis ta jälle saab sealt välja. Vaesus võib olla pikaajaline ja nagu me siin kohe varsti näeme, siis tegelikult vaesus väga palju sõltub ka sellest, kus inimene oma elukaares parasjagu on. Natukene siis Eesti infot nende samade vaesuse näitajate kohta,
et see absoluutne vaesus, meil on väga vähe inimesi Eestis absoluutses vaesuses, umbes 3,3%. Aga kui me vaatame seda absoluutse vaesuse piiri, siis see on ka nagu ülimalt madal, eks ole ju, et 2024 oli see siis 346 eurot leibkonna liikme kohta, et noh, kui kellegi sissetulek või tulu oli 350 eurot, siis ta ei olnud enam absoluutses vaesuses, et siin on natukene ka võib-olla probleem selles mõõtmises, eks. Et see metoodika on suhteliselt vananenud juba ja siis selleks piiriks on elatusmiinimum, mis siis sisaldab küll eluaset, toitu ja igasugust vajalikke muid asju, aga see summa, mis on nagu siis ette nähtud nendele baasasjadele või miinimumasjadele, on lihtsalt nii väike, et kui me vaatame siin, et eluase neelab juba peaaegu 200 eurot ära ja toit 150 eurot otsa, et siis sellest 346-st kõigele muule, riietele, majapidamistele, haridusele, vaba ajale, transpordile, sidele jääb ainult mõni euro. Et tegelikult see absoluutne vaesus Eestis tähendab ikka, et inimene on puuduses, et siin mingisugust ressurssi kuidagi ühiskonnaelus veel osaleda ilmselt ei ole. Nüüd suhteline vaesus, see vaesuspiir arvutatakse sellise ühtselt kokku lepitud metoodika alusel ehk siis 60% mediaan sissetulekust, et vaadatakse kõikide leibkonna liikmete, kõikide elanike siis sissetulekuid ja kui see kellegi sissetulek on siis allapoole 60% sellest mediaanist, siis öeldakse, et ta on suhtelises vaesuses, sest võrreldes teistega on tema sissetulek nii palju madalam. Eestis on see praegu või see oli eelmisel aastal 857 eurot. Noh, ise te tajute, eks ole, et võib-olla 5 aastat tagasi tundus, et selle summaga elab veel väga hästi ära, aga kulud on vahepeal ka nii palju kasvanud, et nüüd siis Eesti mõistes arvestades siis seda, et milline on üldine sissetulek, on see vaesuspiir siis sellise summa peal. Ja alla seda suhtelise vaesuse piiri on Eestis umbes iga 5 inimene. Praegu ta on natukene alla 20%, aga ta on kogu aeg läbi aastate olnud seal sellise 20% natukene üle selle piirimail. Ehk siis umbes iga 5 inimene on suhtelises vaesuses, mis tähendab, et tema ressursid ei ole piisavad, et ta saaks siis ikkagi nagu ühiskonnaelus kaasa lüüa. Ja siis tegelikult mõõdetakse ka ilmajäetust, selline termin, ja siin ei vaadata sissetulekuid, vaid inimesed ise hindavad, et kas neil on olemas ressursid selleks, et nad saaksid lubada endale selliseid hüvesid, mis on nagu ühiskonnas aktsepteeritud. Siin on need kirjas ka, et soe kodu ja puhkus ja vaba aja veetmine ja nii edasi, et 13 erinevat kategooriat ja kui 5 nendest on täitmata, siis öeldakse, et siis inimesel on ilmajäetus. Aga inimene ise subjektiivselt otsustab, eks ole ju, et kas ma saan endale lubada seda puhkust, ta ise paneb selle standardi paika või et kas ma saan endale lubada sõpradega suhtlemist, et siin ei ole nagu sellist rahalist mõõdikut ees. Ja ilmajäetuses Eestis on siis 6,2% elanikest, aga kui me vaatame seda inimeste arvu, siis tegelikult on see ju ikkagi päris suur, et üle 80 000 inimese. Et need on need vaesuse käsitlused ja vaatame, kuidas see vaesus nagu siis toimib selles üle elukaare, eks ole ju, et siin see helesinine on suhteline vaesus. Meil oli see, ütleme, et ligikaudu 20% ja me näeme, et lapsepõlves on tegelikult see suhteline vaesus ikkagi oluliselt madalam, et lapsed kuni 18-aastased, et nende suhtelise vaesuse risk on keskmisest madalam. Ja siis noored inimesed, need, kes hakkavad tööturule sisenema või võib-olla kes veel õpivad, et siis see vaesusrisk tõuseb sinna keskmise lähedale. Ja tööeas inimesed, siis selline väga hea tööiga, eks ole, 25–40, et siis see vaesusrisk läheb jälle alla.
ja kui inimesel hakkab siis ütleme, see pensioniiga hakkab lähenema, siis see vaesusrisk hakkab ka tõusma. Ja kui me jõuame siis sinna pensioniikka ehk siis 65 aastat, siis vaesusrisk läheb nagu märkimisväärselt ülesse. Ja võib-olla siin pensioni ea lähedal inimesed veel Eestis sageli töötavad ja väga kõrge on see hõive veel, eks ole, et siis ta veel nagu nii kõrge ei ole see vaesusrisk, aga kui meil on juba nagu vähemalt 75 aastased, siis me näeme, et umbes pooled inimesed on siis vaesusriskis ja tegelikult, kui me toome siia juurde veel üksi elavad pensionärid, et siis nende vaesusrisk on hästi kõrge. Ja Eestis ongi see eakate vaesusrisk on meil nagu hästi selline prominentne, et kui me võrdleme teiste riikidega ennast, et siis Euroopa Liidus me oleme kogu aeg seal kõige suurema eakate vaesusriskiga riik. Nii, aga natukene ka sellest, et mida siis riik teeb või mida riik teha saab, et siis seda vaesust vähendada, et kuidas ta siis seda heaolu nagu inimestele tagab. Selleks nimetatakse teatud selliseid, nagu Teri rääkis, võimaluste puudumist, et neid nimetatakse sotsiaalseteks riskideks, et kui me eeldame, et töötamine on see, mis tagab heaolu endale ja perele, et siis on mingisugused olukorrad elus, mingid sotsiaalsed riskid realiseeruvad, kus siis riik tuleb appi. Ja need riskid on sellised nagu aktsepteeritud. Jah, et me aktsepteerime, et selline olukord võib olla ja siin me siis tuleme appi. Et alguses meil oli see selline riskide list oli natukene sellisem laiem. Aga reeglina need riskid on siis vanadus, eks ju, meil on pensionisüsteem, töötus, meil on töötushüvitised, haigus, puue, töövõimetus, lapse sünd ja siis üldse selline puudus. Võib küsida, et mis risk see lapse sünd on, et see on ju väga nagu tore sündmus, on küll, aga ütleme sellisest tööturu vaatest inimene, üks vanematest jääb ikkagi tööturult kõrvale, et see on see risk ja siis lapse sünniga seoses tulevad siis ka kulud, eks ole, mida varem ei olnud. Ja seda kõike nimetatakse sotsiaalkindlustuseks, eks ju, et mis pakub siis hüvitisi ja toetusi, siis kui need riskid esinevad. Meil on kõigile teada pension, töötushüvitised, haigushüvitised, peretoetused, neid hüvitisi on veel. Et need siis tagavad siis selle, et vahepealsetes eluetappides inimestel on siis see sotsiaalne kaitse tagatud ja et ta ei kuku kohe puudusesse, eks ju, et näiteks kui tööd ei ole või töö lõpeb vanuse pärast otsa. Ja siia juurde käivad teenused, et need on ka hästi olulised, eks, et mitte ainult hüvitised, aga see, et on tagatud näiteks lastehoid, on tagatud raviteenused, on tagatud sotsiaalteenused, tööturuteenused, et need on siis selle sotsiaalkindlustuse osa ja aitavad siis ka nende riskidega toime tulla. Ja siis suur küsimus on see kokkulepe, et kes väärib sotsiaalset kaitset. Et see on nüüd siis see, mida riik peab ise siis paika panema, et kes väärib ja kui palju väärib. Et võib-olla mingid näited, et kui Eestis laps sünnib, eks ole ju, siis riik maksab teatud aja jooksul 100% töötasu edasi, sellepärast et vanem ei kukuks vaesusesse lapse sünni tõttu. Aga kui näiteks keegi jääb töötuks, siis maksab 40% töötasu edasi. Et natukene nagu erinev lähenemine ka. Kui keegi jääb haigeks, siis maksab jälle 70%, eks ju. Ja töötute puhul on eeldus, et seal on teatud tööstaaž on ees, eks ju, et iga töötu ei pruugigi saada. Et natukene nagu see väärimise ja see küsimus, et need on niisugused poliitilised otsustused alati, aga mina arvan, et Rahvakogu on nagu väga hea koht, kus nagu selle üle ka natukene mõelda. Ja oluline on ka siis see, et see ümberjagav mehhanism ka, et kõik need sotsiaalkindlustushüvitised ja toetused jagavad ühiskonnas ka ümber, et nagu Tairi ütles, et maksusüsteem jagab, aga siin on ka, et näiteks sissetulekute ebavõrdsus pensionisüsteemis on väiksem kui sissetulekute ebavõrdsus nagu töötasust. Ja võib-olla siis see ka, et ainult hüvitistega ikkagi nagu vaesust
vaesusega võidelda ei saa, et kui see palgaerinevused ja sissetulekute erinevused on nii suured, et siis on ikkagi vaja sinna maksusüsteemi sinna appi tuua, et nagu on arvutatud, et kuidas me saaksime näiteks kaotada laste vaesuse ja see hüvitiste summa läheks nii suureks, et see ei ole lihtsalt võimalik. Ja siis on veel sotsiaalabi, mida ma ei maininud, et kui kogu see turvavõrk ikkagi nagu kinni ei püüa inimesteks ole ju, siis on sellised sotsiaalabimeetmed, on toimetulekutoetus ja toiduabi ja muud niisugused. Hästi kiiresti ütlen ka, et iga riik siis ise loob, eks ole, selle sotsiaalkindlustuse või selle heaolusüsteemi, et neid mudeleid on erinevaid. Klassikalised mudelid, mida on välja toodud, on siis selline, et kindlustus läbi töötamise, eks ole, et kindlustan ennast, kindlustan oma perekonda, mitte töötajad ei ole kaitstud. Siis selline liberaalne mudel, siin USA-st sai täna räägitud, eks ole, aga ka sellised Anglo-Ameerika riigid nagu Inglismaa, Iirimaa, et kus riik väga vähe panustab ja sekkub ja panustab ainult vaeseid aitab, eks. Ja siis siuke Põhjamaade mudel, kus tegelikult toetused on nagu mõeldud kõikidele, nad on universaalsed ja teenused ka hästi kättesaadavad. Näiteks kõik inimesed saavad raviteenuseid, et selleks ei pea tööl käima. Et see on kõikidele mõeldud. Ja loomulikult igas riigis on selline nagu miks nendest lähenemistest, et meil ei ole selliseid riike, kus näiteks pensionisüsteemi üldse ei ole, on ju, et see on ikkagi selline konservatiivse tüübi lähenemine. Eestis on näiteks ka hästi palju on nagu igast sellest on mingisuguseid noppeid meie selles süsteemis, aga aeg pressib peale, võib-olla siis lõpetame sellega, et kuidas siis Eesti üldse kui palju Eesti üldse panustab siis sotsiaalsesse kaitsesse. Me võrdleme siin teiste riikidega. Siin on näha, et võrreldes siis sotsiaalsete kaitsede kulu osakaalu SKT-st, siis Eesti tegelikult panustab ikkagi tagasihoidlikult. Kui me võrdleme Euroopa Liidu riikidega, et mõned riigid on meist veel maas, aga Euroopa Liidu keskmiseni on pikk tee minna ja võrreldes siis nende kõige heldemate riikidega, et me ikkagi panustame oluliselt vähem, eks. Ja siin on näha ka, et Iirimaa on kõige põhjas, et see on siis see liberaalse mudeli selline toime, et kus riik panustab vähe, aitab ainult vaeseid, aga tegelikult ta ei aita neid ka vaesusest välja ja panustab vähe. Aga sellega ma olengi oma jutu ära rääkinud ja annan sõna tagasi Kadrile. Aitäh teile. Suur aitäh.